Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexla yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexla yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ini-yi-d, amek i k-d-tusa tikti i wakken ad tekkseḍ tilifun-ik di tallit-nni i wakken ad tfilmiḍ? Lliɣ ur bɛideɣ ara ɣef tkeṛṛust-nsen. Syin, tusa-yi-d tikti, ddmeɣ-d apurṭabl-iw, bdiɣ afilmi. Ha-tt-a. Amek a Kamal? Yella umaynut ɣef tinna? Anta tagi? Alma nenna-d isem-is. Bɣiɣ ad d-tiniḍ Lwiza. Anef-as ad terku di lḥebs. Iɣaḍen d yelli, Kahina-inu. I wagi, yečča-yi-d s wallen. Ɛni ur yebɣi ara ma akka qqimeɣ dagi? Kkreɣ ad ruḥeɣ meqqar. Yemma! Yemma taɛzizt! Dihya, acḥal swan les pizzas? Ɛni tebɣiḍ-tent? Ala, seqsaɣ-kem-id kan. Ur skiddib ara a Nabil. Yak nniɣ-ak ma tebɣiḍ lḥaǧa, ini-yi-d neɣ ini-as i yemma. Ala, seqsaɣ-kem-id kan. Tura nruḥ ad d-nečč snat. Lḥu-d. Sani akka ara truḥem? D Nabil i yebɣan ad yečč une pizza, nniɣ-as nruḥ ad d-nečč snat, ad m-d-gluɣ yiwet-ayi. Sers iman-im. Imi ɣer tkuzint, ur stufaɣ ara yemma, sɛiɣ leqraya. Imi ɣef tɛebbuḍt-im ar berra testufaḍ. U yerna asim-d kan idrimen s usardaɣ. D 10000 i d-tefkiḍ ṣṣbeḥ-a. A Nabil, axammi, aɣ-iyi-d tapakit n spaghetti. Aya, a lḥu. Sers iman-im, sani ara tedduḍ? Akka teqqim tasaɛet. Axi higlen snat. Jmeɛ idrimen-im. D asexṣer kan tesxeṣrem imekli-nwen. Yak acu tettraǧuḍ? Kker sɣawal! Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ llina ɣef lekwaɣeḍ-nni di tilifun? Ur fhimeɣ ara. Suref-iyi a Ḥakim, d lmuḥal. Lukan ad k-ten-id-xedmeɣ, ad k-awiɣ ɣer lfinga. Yeɛni rǧiɣ akk annect-agi akken ad yi-d-tiniḍ d lmuḥal. Ah ya Kamal! A wlidi, yuɛer. Win akken i d-nnan ad k-ten-id-xedmeɣ, yerra taqejjirt. Yeggad. Yeggad yak. Ɛni nekk ur ggadeɣ ara? Ad qqimeɣ akka tuffra tuqqna gar-i gar la police. Acu zemreɣ ad xedmeɣ nekk? Mačči d ayen yellan deg ufus-iw a Ḥakim. Adrim yella. Bɣiɣ ad zegreɣ akkin. I lukan ad ak-ṭṭfen, amek? Ad yi-ṭṭfen. Teggadeḍ fell-i neɣ fell-ak? Di sin. Amek yezmer ad k-ṭṭfen? I yezmer ad k-yečč lebḥer? Ad yi-yečč lebḥer wala tudert am tagi. Lḥaṣul acu ak-d-iniɣ, ttḥadar iman-ik. Acu ara tiniḍ lukan ad d-nawi ass-agi taṣebḥit dagi ɣur-i? Wa Ḥakim, Ɛawdeɣ qqneɣ taqlaḍt. Ur zmireɣ ara ass-agi. Ah ya Kamal, wehmeɣ deg-k. Telliḍ d ilelli, ulac am kečč. Terriḍ taqlaḍt i yiman-ik. Acu ad d-tiniḍ lukan ad tt-neǧǧ ar sel azekka? Ad neqqim ad d-nawi ṣṣbeḥ. Amek i k-yehwa, Kamal, amek i k-yehwa. Azul a Nna Lwiza. Azul a mmi. Acḥal i ferḥeɣ imi kem-ẓriɣ. Yak dayen serrḥen-am, ur d-tettuɣaleḍ ara. Lḥemdullah dayen. Ṭṭfen-iyi di leɣlaḍ a mmi. Ad iniɣ kan lḥemdullah imi ṭṭfen win i yenɣan. Lḥemdullah, lḥemdullah. Twalaḍ a Kahina? Ha-t-an teffeɣ-d yemma. Ur umineɣ ara yewweḍ-d wass-a. Yak tura dayen ad tuɣaleḍ ɣer lakul. Bien sûr ad tuɣal ɣer lakul. Aṭas n temsirin i iruḥen, ugadeɣ ifut lḥal. Xaṭi, ur d-qqar ara akken, ur kem-ifut ara lḥal. Mazal tesɛiḍ a yelli lweqt i wakken ad d-teɣreḍ akk ayen akken i m-iruḥen. Kahina, ur tettu ara. Ata dagi Sifaks ad kem-iɛawen. Nekkin aql-i dagi, ma tebɣam tameddit-agi nebdut timsirin. Ncallah. Nniɣ-as i Sifaks ass-agi ad tt-awiɣ ɣer tsennawit i wakken ad hedreɣ akked le directeur ad tuɣal. Awi-d kan mi d-teffɣeḍ, kulci yeshel. Lḥemdullah, lḥemdullah. A Sifaks, di leɛnaya-k, ad d-taseḍ ad tt-tɛawneḍ tameddit-agi. Tameddit-agi ad n-aseɣ, ulac uɣilif. Tameddit-agi a Kahina. Lḥemdullah imi d-teffɣeḍ bxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ad tḥadret iman-nwen. Salut Sifaks, bye bye. Salut. Kahina, yelli. Ur lliɣ d yelli-k, ur telliḍ d baba. Ur tettuɣ ara acu s-txedmeḍ i yemma. Dayen a Kahina yelli. Ur d-rennu ara yir awal. Wagi d awal ad d-tiniḍ i baba? Kahina. D kečč i yewwin 10000-nni deg lǧib-iw? Wwiɣ-ak 10000 si lǧib? Ɛeddi iberdan-ik. U yerna ansi k-d-kkant? Yax telliḍ akked Dda Muḥ i tt-id-yefkan, nekk d-uɣaleɣ deg uɣerbaz. Nniɣ-ak ɛeddi iberdan-ik, neɣ kkreɣ-ak ad k-ssufɣeɣ. Efk-iyi-t-id, d kečč i t-id-yeddmen, ẓriɣ. Ur t-teddim ara. Ɣef wacu akka tettnaɣem diɣ? Yella kra deg wass i mukreɣ? Di leɛmer. Ayɣer? Yusa-d waggas-agi, yenna-d tettakreḍ-iyi kul ass, ass d 10000, ass d 20000, ass d stilwan. 10000? Ansi k-d-kkant? D aɛessas n lakul i ɣ-tt-id-yefkan. Ur tettamen ara. Yella wa yefken idrimen i lḥedd kan akka? Tura ur stufaɣ ara. Sɛiɣ ccɣel. Ar ticki ad nemsefhem ɣef tagi. Rǧu kan ad k-ṭṭfeɣ ar berra. Umbeɛd. Acu txeddmeḍ dagi, aqcic? Steqsaɣ-k-in a mmi, err-iyi-d. D yemma. Fell-as yeɛfu Rebbi. I baba-k, yeẓra truḥeḍ-d ar da? Ula d baba yemmut, atan uẓekka-ines. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Twalaḍ a mmi akk iẓekwan-agi, d irgazen d tilawin, am baba-k d yemma-k, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Llan ddren, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. Akka i ddunit a mmi, ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Ini-yi, wuɣur tettiliḍ? Deg uxxam n ɛemmi. Wagi mačči d amkan-ik a mmi. Kker fell-ak ad nruḥ. Kker fell-ak. Deg ubrid, ad yi-d-teḥkuḍ taqsiṭ-ik. Ayen mi zemreɣ ad ak-ɛawneɣ. Kker a mmi ad nruḥ, kker. Kker fell-ak. Igerrez mi k-iqeblen tigi. A lukan ḥṣiɣ akka, asmi k-d-tusa tmeṭṭut-nni n baba-s, ar as-iniɣ ad tawi. Ayi, Nabil mačči d bu yimelqan. Ma yeqqim berra ar tura, yella ma yella wacu i s-yeḍran. Ur yelli wacu s-yeḍran. S učḥa kan i yeččḥa acemma imi nɛeggeḍ fell-as. D aya. Ur d-qqar ara akkenni ayi. Nabil d abujil meskin. Siwa nekkni i yesɛa. Ma ur nxemmem ara fell-as, aniwa ara ixemmen fell-as? I nekkni neǧǧa-t berra. Neldi-yas tawwurt ur nger-as irebbi. Ugadeɣ ma ur tḥuzu walbeɛḍ n tkeryas, neɣ yeɣli yerreẓ wwin-t ar sbiṭar. Ula d baba-m d aɣrib nnig lkanun. S waggur i d-yettas. Lukan yelli dagi ad t-id-yaf. Ini-as i Nna Malika ad as-tini i Dda Belɛid. Ad iruḥ ad d-inadi fell-as, ur d-iqqar ara xaṭi. D Yuba. Ncallah ad yili yufa-t. Ur tufa ara. Nuda-d akk azniq azniq, nesteqsa akk arrac, nnan-d ur t-nwala ara. Wissen d acu i t-yuɣen meskin? Dayen, fakk imeṭṭi. Sya taswiɛt ad d-iban. Ur d-ikcim ara ass-a, azekka nadi fell-as. Lukan nekk neɣ d Yuba, ad tqelbeḍ axxam s imeṭṭi. Ur tettnaḍiḍ d lǧiran di berra. Imi d Nabil, ar azekka. Ey, ur ttnaɣ ara akken d yemma. U barka imeṭṭi. Yaxi timussa, yaxi. Ffeɣ-iyi sya. Walit kan. Imken d lukan nekk ur txeddem ara akk akka. Ay asusem ula d kečč, d weltma-k. Akken yebɣu iɣaḍ-itt Nabil, lukan d kečč akter. Nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Bon, ṛṛay i wass-agi. Ça va quand même, on a bien travaillé. Oui, merci. Ma azekka ma yehwa-yam ad ɛerḍeɣ ad leḥqeɣ zik. Ma testufaḍ, ur qqareɣ ara xaṭi. Eh, obligé. Ad ssiɣ ad ffɣeɣ ɣef 5:30 akka, ad leḥqeɣ zik. Oui, akka meqqar ad ɛerḍeɣ ula d nekkini ad d-ɣermeɣ ayen yeffuten. Tabɣest akked lkuṛaǧ, u nekk aql-i dagi. Ncallah. Semḥ-aneɣ kan a Sifax, ahat teɛyiḍ, ah? Ulac aɣbel a yemma. Aql-i très bien. Ad k-iḥrez Rebbi, u k-yeǧǧ Rebbi i yemma-k. Tanemmirt. Kem-iɛuzz Rebbi a Nna Lwiza. Ad iyi-tessurfemt, nekkini ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Sɛiɣ cwiya n ccɣel. Maɛlic a mmi, ttḥadar iman-ik. Ttsellim ɣef yemma-k. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Am akken nemsefham a Kahina. À partir n wass-agi, les cours kul ass. Kul ass, mačči bezzaf fell-ak. Non, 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 xaṭi, nekkini, ça me dérange pas du tout. D'accord. Ay, tsemḥemt-iyi. Bonne nuit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar azekka, ncallah. Semḥ-aneɣ a Sifax, ah. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Kahina, sers kan a yelli tilifun-nni. Nɛam, sers tilifun-nni. Hay, kker a yelli, kker. Kker. Tuli-d yiwet lḥamu. Am akken tecɛel di tmes. Di tazwara ur umineɣ ara belli d nettat. Amek akka i s-tserrḥem? Yeɛni siwa ma ṭṭfen wid i yenɣan. Niqal ḍemɛeɣ ad terku di lḥebs. Nniɣ-ak tagi tesɛa zzher mačči am nekk. Ikun ad ttwaṭṭfeɣ d nekk ara yerkun di lḥebs amek i d-tenniḍ. Nniɣ-ak teffeɣ-d ar ǧihennama. Ad as-tt-sserweɣ. Nekk ini-yi-d kan anda tella Tinhinan. Ayagi yeshel. Ma yella yehwa-yak d nekk ara d-yedhun yid-s. Neɣ k-yettader ar Tinhinan. I leɛnaya-k. Ẓer lukan ad s-ṭṭfeɣ, ur k-ttṛaǧuɣ ara keččini. Allô. Acu a Cahra? Ana ur ttɛeṭṭileɣ ara nruḥ. Cwiṭ n ccɣel kan i yi-ṭṭfen. Ur bɛideɣ ara, ur bɛideɣ ara. Acu n lweḥc i yellan? Aql-ikem akked ɛemmi-m, non? Aha, ur ttɛeṭṭileɣ ara nruḥ. Ar tufat. Akken, ula d kemm ad d-telḥeq nnuba-m ad txellṣeḍ. Ur ḍlimen ara wikad i k-yennan uccen leɛmer ad yettu tikad-is. Uccen. Ala d wagi d axxam-nneɣ a ccix. Nabil! Dihya. Ḥader portable-nni, i k-yessawal i tikkelt ar tayeḍ. Qala xir a ccix. Ruḥ a mmi di lehna-k. Azul a Massa. Azul. Anda tufiḍ? Di tmeqbert, ar uẓekka n yemma-s. I lqecc-inna, kečč i s-ten-id-yuɣen? Ih, d nekki. Igzem tasa-w. Sennig baba-s akked yemma-s i yewwḍen leɛfu Rebbi. Yenna-yi ur sɛiɣ weltma, ur sɛiɣ gma. Ula d nekkni d imawlan. Atna d warraw-iw. Imken a lukan i yesɛa ayetma-s, neɣ ayetma-s am akka d-teqqareḍ, ur t-ttḥemmilen ara am nutni. Ḥader taqcict-agi. Ddeɛwessu ugujil tuɛer. Smeḥ akka leɛtab-ik. Smeḥ, ulac aɣilif, ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di tayeḍ. Yak ur ɛeṭṭleɣ ara fell-ak. Cwiṭ n l'encombrement i ṭṭfen deg ubrid. Ulac deg-s. Stufaɣ. Amek, tewwiḍ-iyi-d lamana-nni? Ah, bien sûr, wwiɣ-tt-id. Ah, nuɣal d igerdan. Bṣeḥ ini-yi-d, acuɣer i tesḥerṣeḍ fell-ak s i d-awiɣ tura, u nekkni nemsefham ad nemlil tameddit? Tebɣiḍ tidet? Wellah ar ttuɣ akk ɛawazen deg yiḍ-agi. Tettuḍ. Nekk ur s-d-nessreɣ ara i tmiɛruft-nni armi sqedceɣ tixidas akk ttkellxeɣ. Acu k-yewwin? Acu yewwin? Meḥsub kečč akka teqqimeḍ. Ula d kečč tegguni-k teqlaḍt. Ini-d kan melmi. Bɣiḍ ad d-tiniḍ ad zewǧeɣ. Akka s uqerruy-iw ur ufiɣ ara iman-iw. Ad rnuɣ taqlaḍt. Yelha ṛṛay. Attani. Lḥaǧa lɛali. Wagi umi qqaren uzzal aqdim. U yerna ur tzeggel ara. Xzu cciṭan a Kamal. Ur tturaren ara medden s lecɣal am wigi. Ḥader-itt. Ad tt-ḥadreɣ kan. Win ara yesɛun yiwet am taki d ayberdis, ur yettissin ara akk tigdi. Iḥeqq ini-yi-d. Acuɣer timlilit di l'appartement mačči dagi? Xaṭi a Kamal. Yeqwa uḍar ussan-a. Ihi akka, ar tameddit, ad nemmeslay ɣef annect-a. Ɣur-k ma d-taweḍ ɣer umkan-nni, sawel-iyi-d, ad k-id-wehhiɣ s axxam. Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt. Akawi. Allô? Anɛam? Ah, Ḥakim, ça va? Wi t-ilan tilifun-agi? Ah, Faysal. Ah, d'accord. Anda akka d-tewwḍeḍ? Kemmel, kemmel tout droit. Après, ad tafeḍ yiwet tezniqt, kcem-d. Aha, mi d-tufiḍ taḥanut, l'immeuble amezwaru, kcem-d daxel-is. Deuxième étage, ad k-ǧǧeɣ tawwurt-nni. Kcem-d direct. Aya, ṣaḥ. Almi d tura i ḥulfaɣ d akken yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ i lbak. Telliḍ texsiḍ am terget deg waman. D acu am akken i m-nniɣ, lebɣi d ufud mi ara ǧehden, kullec yeshel. Kečč d temdukal-iw ur tettuɣ ara lxir-nwen. Ǧǧiɣ-kem di lehna a Kahina. Ruḥ di tayeḍ. Iḍ ameggaz. Bye. Ay, ass-agi xedmeɣ. Ula Sifax yenna-yi-d gedha fell-am. Ha, tḥerceḍ a yelli. Ha, sers-d. Azekka ur t-nettaǧǧa ara ad iruḥ armi yečča imensi akked-nteɣ, ha? Yettsetḥi. Atan twalaḍ, ass-agi nenna-yas ad yeqqim ad yečč, yugi. A yelli, acḥal meskin yettsetḥi. Acu d leḥraca, acu d lefhama, acu d sser, aqcic-nni ad iṛḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i t-isɛan. Ula d aseggas-agi ad ikemmel leqraya. Mazal-as kan aseggas-a ad ifak. Ah. Twalaḍ a Kahina meskin. Xas akken teḥres fell-as teswiɛt, ameɛna yettas-d yettɛawan-ikem, ha? Ečč, ečč. Tbeɛ kan ayen i k-d-nniɣ. D ayen nemsefham ara iɛeddin. Timlilit din. Voilà, d ayen lɛali. Ih, tura i k-d-nniɣ, ad nemlal di tzeqqa. Akka Faysal, tanemmirt-ik. Leɛca teɣliḍ am yifer, ya. Ɛni drus. Ad nɛezzer armi d 4 n ṣṣbeḥ. Akken, bṣeḥ nqeṣṣer. Acḥal aya ur ɛawzeɣ ara. Nekk i yi-yeswehmen, acu mi nekker akka zik? Wigi mu teqqar zik. Attan d 12 a winnat. D azal. Medden ad tetten imekli. Nekkni ad ntess lqahwa. Iḥeqqa Kamal. Ini-yi-d kan, leɛca ma yella tweṣṣaḍ-iyi akken ad k-d-nadiɣ wara icemten tameṭṭut-ik? Nniɣ-ak-id. Nekk ɣileɣ ihi d targa ttarguɣ. U yerna win ixedmen ccɣel-agi, ad yettwaxelleṣ. Ḥṣiɣ kan ad yettwaxelleṣ. Ulac wi ixeddmen cci-agi baṭel. Abeɛda ma teggra-d deg ccufa am tagi kat. Lameɛna ini-yi, ayɣer tebɣiḍ ad s-txedmeḍ annect-a? Mačči d yiwet neɣ snat i yi-texdem. Ula d yelli teɛmer-itt-id fell-i. Mlaleɣ-tt-id, tjerred allen-is fell-i. Teẓriḍ acu i d-tenna? Kečč mačči d baba. Nekk mačči d yelli-k. Ihi d ayen meqqren. Awa, ilaq ad s-ncemmet udem-is i Lwiza. Ula d lemmer ad tt-iɣunfu. Neɣ tesqelliḥ-ik. Tesqelliḥ-iyi kan. Mačči ala nettat. Ula d snat-nni nniḍen. Ameɛna, ma ur s-tt-rriɣ ara ddunit d taberkant, mačči d Kamal nekkini. Tɣil mi tuɣaleḍ ar ɣur-s, d leḥmala i s-tḥemmleḍ. Lameɛna tikad-nni-inek i snat, nekkini eǧǧ-iyi d Tinhinan. Af-iyi-tt-id kan. Aportable-inu, waqila ǧǧiɣ-t deg uṣalun. Suref-iyi ad d-uɣaleɣ. Axir a maître. Yella wacu d-ibanen ɣef temsalt-nni-inu? Taluft-im teddez tebrez. Win yenɣan yettwaṭṭef. Ruḥ ad am-id-hedreɣ ɣef wayen nniḍen. Lxir kan, acu nniḍen daɣen yellan? Am id-nesla ɣef yelli-m, deg uxxam i tella neɣ ulac-itt? Ulac-itt deg uxxam Kahina, ayɣer, acu yellan daɣen? Ini-d acḥal di leɛmer-is? Annaɣ a maître, yelli 20 sna di leɛmer-is, ɣer tewwiḍ inexḍaben. Xaṭer walaɣ-tt d netta d yiwen, mačči d lmetl-is. U d yir lɛebd, u d aceffar. D aceffar? A maître, amer ur twalaḍ ara mliḥ, ur tessineḍ ara, wagi i k-d-yennan iɣleḍ. Acḥal tikkelt i yekcem ar lḥebs. U lukan mačči d lavuka-ines i t-id-yettselliken deg uqemmuc n waɣzen, atan terwi fell-as. A maître, amer mačči d netta, teẓriḍ aqemmuc n medden meqqer. Tikkelt taneggarut i d-yekcem uxxam n ccreɛ, dinna i lliɣ. Akka am akken i m-id-nniɣ, lukan mačči d ameddakel-iw, lavuka-agi i t-id-isellken, tili ad s-ḥawlen. D acu akka? Acu yellan? Anwa wagi i yellan yettmeslayen? Anwa wagi? Tinna d tameṭṭut-nni-inu tamezwarut. Ma d argaz-nni, d lǧar, d abugaṭu. Ma d taqcict ɣef wacu ttmeslayen, ṭṭef iman-ik. D yelli. Amek? D yelli-k i iwala deg uvoyu? D yelli, ih. U yerna ilaq ad d-afeɣ wagi. Wa ad ggaleɣ deg-s, ad s-ittixer. Tura telliḍ ay d-theddreḍ fell-as. Ɣef wayen i k-texdem, wayen i k-tga, wayen i k-d-tenna. Tura ad tt-waliɣ yewwi-k nnif. D acu ara k-iniɣ? Ayen i texdem d yelli. D tasa. Dagi tesɛiḍ lḥeqq.